Helo bawb, mae'n bleser gen i eich croesawu chi gyd heno i Sgwrs Diweddariad Prosiect ar gyfer O'r Mynydd i'r Môr. Y peth cyntaf i ddeud wrthych chi gyd ydy, dydych chi ddim ar fideo, felly peidiwch a panicio. Dyn ni ddim yn gallu gweld beth ydych chi'n neud, ond i'r panelwyr byddwn ni yn gallu gweld chi. Fy enw i ydy Gwenno Edwards a heno bydda i yn cadeirio'r cyfarfod a mi wna i gyflwyno chi i'r siaradwyr mewn munud, ond jyst cyn i ni gychwyn, mae gen i gwpl o bethau i redeg trwodd. Dwi'n gwybod nes i ddeud dydych chi ddim ar camera nag ar y llais, ond dydy hynna ddim yn golygu bod ni ddim eisiau clywed dim byd gennych chi. Ar waelod eich sgrin, dylai bod bocs Q&A a chat, a dyn ni yn bendant eisiau clywed gennych chi yn ystod y sgwrs yma heno. A dwi jyst am roed moment i chi drio ffeindio'r bocs chat na a jyst deud helo wrthyn ni, jyst so ni'n gallu gweld bod yn gweithio. Croeso i chi drio hwnna allan. Yr ail beth i nodi ydy, mae'r sesiwn yma yn cael ei recordio heno. Y pwrpas ydy fel bod ni'n gallu rhannu'r sgwrs efo pobl sy'n methu mynychu a rhoi o ar y wefan felly. A dyn ni yn gofyn, os ydych chi'n gofyn cwestiwn yn y chat neu yn y Q&A, i beidio defnyddio manylion personol neu enwau pobl eraill, achos byddwn ni'n methu darllen allan y cwestiwn os oes manylion personol. Y peth arall i nodi ydy byddwn ni'n rhedeg ambell poll yn ystod y sesiwn, a mae gen i gymorth i helpu efo'r technoleg. We've got Sophie helping us out behind the scenes tonight. And Sophie, would you be able to launch the first poll just so that people can see what that feels like? Felly dylai hwnna ddod fyny ar eich sgrin chi rwan. A byswn ni wrth yn bod os dyn ni'n gallu ffeindio allan faint ydych chi'n gwybod am O'r Mynydd i'r Môr. A gallwch chi, bydd eich atebion chi yn anhysbys a byddwn ni ddim yn gwybod pwy sydd wedi pleidleisio popeth. So na ni jyst rhoi rhai munudau ychwanegol i chi ateb hwnna. Dwi'n meddwl dyna'r cwbl gen i o ran cyn cychwyn. Fy rôl i heno fydd i wneud yn siŵr bod digon o gyfle ar gyfer gofyn cwestiynau a bod ni yn gorffen am 5:30 a bod chi gyd yn cael cario ymlaen efo'ch noson. Sophie, can we end the polling now just to see out of interest how much people know about Summit to See? Felly, fyddwch chi'n gallu gweld y canlyniadau fyna. Brilliant. Thank you very much, Sophie. So, I'm going to move on now, symud ymlaen rwan. A dwi jyst eisiau croesawu'n siaradwyr ni am y noson. Yn gyntaf, fysa fo'n gret, Siân, os ti'n gallu dod ymlaen ar y camera a deud helo a pwy wyt ti? Helo, diolch Gwenno, sefydla Siân Stacey dwi a fi yw Swyddog Datblygu'r Prosiect i'r prosiect O'r Mynydd i'r Môr. Diolch yn fawr, Siân. Ac yn ail, mae gyda ni siaradwr gwadd am heno Rhys. Fysa ti'n fodlon dod i ddweud helo? Hei bawb, diolch am y croeso. Rhys Evans dwi, a dwi yn gweithio i RSPB Cymru yn yr adran polisi a geirioli ac yn bennaf yn gweithio yn y maes polisi amaethyddiaeth a polisi bwyd. Ond dwi hefyd yn ymwneud â'r ffarm deuluol yn Rhydymain, Gadolgelle, lle da ni'n cadw defed mynydd Cymraeg yn bennaf ychydig o ddefaid Suffolk Croes a gwartheg duon Cymreig. Dyna fi. Gwych. Diolch yn fawr, Rhys. Dyna'r cwbl gen i. Ni eisiau gwneud yn siŵr bod digon o amser i drafod a cwestiynau wedyn. Felly, ga i gyflwyno yr agenda am heno. Yn gyntaf, ni'n mynd i glywed cyflwyniad byr gan Siân o gwmpas chwarter awr am diweddariad y prosiect. Beth sydd wedi digwydd hyd yn un, lle dyn ni rwan, a beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf. Ni'n mynd i gael sgwrs gan Rhys wedyn. Gobeithio jyst ar ôl 6 bydd amser ar gyfer cwestiynau a wedyn jyst cyn y diwedd byddwn ni'n sôn am y camau nesaf a digwyddiadau yn y dyfodol y gallwch chi ymuno efo nhw.
Felly, y peth nesaf i wneud ydy cyflwyno Siân, Swyddog Datblygu'r Prosiect, i gychwyn efo ei chyflwyniad hi. Felly, dwi am stopio rhannu fy sgrin i a pasio ymlaen i Siân rwan. Grêt, diolch yn fawr Gwenno, gobeithio bod pawb yn gallu clywed fi. Ymddeheiriad ymlaen llaw, os mae ci yn galw yn y cefndir, ci fi Mabon, mae fe'n hoff iawn o cymryd rhan yn y sgwrsiau yma, ond ymddeheiriad os mae fe'n torri ar draws. Felly, fel mae Gwenno wedi egluro'n barod, dwi'n mynd i cymryd rhyw 15 munud i roi diweddariad i chi am y prosiect ac i roi syniad i chi am beth ysgol dros y flwyddyn a ddau nesaf wrth i'r prosiect datblygu. O'n i cychwyn jyst ychydig bach amdana fi, so Siân ydw i, a dwi'n byw ac yn gweithio i'r prosiect ers Aws flwyddyn diwethaf. Dwi'n byw yn Aberystwyth, reit ar lan y môr, ac allech chi ddod i hyd i fi naill ai'n nofio yn y môr, yn gynnar yn y bore, neu yn rhedeg ar hwy llwybrau lleol yr arfordir efo Mabon sydd yn deud helo yn y cefndir. Cyn i mi ymuno efo'r prosiect, roeddwn i'n gweithio i Menter y Busnes yn tîm Cywain, sef y tîm sydd yn cefnogi a hyrwyddo busnesau bwyd y diod o Gymru. Ond cyn hyn, roeddwn i'n byw a gweithio ar Ynys Enlli, fel y warden neu'r rheolwr ynys yn ddibynnu ar pwy fysach chdi'n gofyn. Felly dyma fi ar ein tractor bach glen ar 135 ar ôl cyfarfod ar cwch efo supply gas ni am y gaeaf i hel nhw lan yr ynys. Yn fy rôl i yn Enlli, roeddwn ni'n eitha ymrywiol. Ond ar y cyfan, roeddwn ni'n canolbwyntio ar cynnal a chadw'r adeiladu yna, felly trwsio ffenestri, llechu, gosod toiledau compos newydd, peintio, glanhau ac yn y blaen. Neu yn groesawu ymwelwyr i'r llety, neu yn sicrhau bod isadeiledd infrastructure yr ynys yn gweithio. Gan fod popeth yna off-grid, roedd hyn yn cynnwys cynnal system dŵr neu helpu gosod tyrbain gwynt newydd. Ond i fi, rhai o'r elfennau ychwanegol i'r swydd roedd yn rhan fwyaf fatha hapus i fi o'r bywyd yna oedd helpu allan efo'r gweith ffarm. Felly, o'n i'n helpu yn ystod amser wyna, dowsio'r defaid neu hel nhw o'r mynydd, neu chroesawu moch newydd i'r caeau tu pellaf. Felly, a hefyd o'n i'n helpu efo'r pysgotwyr, tynnu nhw allan o cafn yn yr hyn dumper truck ar ôl i nhw hel cymwch o'r arfordir. Nid yw Enlli yn perffaith o bell ffordd, ond mae'n un esiampl bach o rywle sydd yn ceisio cael y balans yn iawn rhwng ffermio, pysgota, bioemrywiaeth, diwylliant, treftadaeth a twristiaeth. Ond dyna digon amdano fi, mi allai siarad am oriau ac am Enlli neu am toiledau compost, ond paid o becso, na i symud ymlaen i siarad bach mwy am y prosiect. Felly, beth yw prosiect O'r Mynydd i'r Môr? Yr ateb byr yw bod y prosiect yma am helpu wneud yr ardal yma o Gymru yn well byth i bywyd gwyllt. Ac i wneud hyn, rydym yn edrych ar raddfa tirwedd. Yn ogystal ag hyn, dydyn ni ddim yn stopio ar yr arfordir, ond yn ymestyn allan i dystio'r môr o bai Ceredigion. Beth rydw i'n meddwl o ran graddfa tirwedd? Wel, rydyn ni'n gwybod fod pocedi bach o pethau dda ddim yn digon i wir wneud y wahaniaeth mae'r cenhedlaeth a'r dyfodol angen. Ond rydym hefyd yn gwybod bod nifer fawr o pethau da yn digwydd yn yr ardal. Rydym am dathlu rhain, ond hefyd sbio ar sut allwn ni ymgysylltu rhain at ei gilydd mwyn creu effaith ar raddfa. Cyn i fi mynd ymhellach mewn i hyn, dyma cwpl o ddarnau o wybodaeth am y prosiect. Felly, mae'r prosiect nawr yn cael ei chynnal gan RSPB Cymru, sydd yn berchen a rheoli gwarchodfa Ynys Hir yn canol ardal y prosiect. Mae RSPB Cymru wedi cymryd drosodd o Rewilding Britain a wnaeth gadael y partneriaeth yn Hydref flwyddyn diwethaf. Mae nifer o mudiadau arall gan cynnwys ymdrydolaeth bywyd gwyllt Sir Drefaldwyn, Coed Cadw a Penllyn ar Sarnau Sac. Mae'r mudiadau yma yn helpu cadarnhau fod y prosiect yn cyflawni ei amcanion ariannu. Gallwch weld rhestr cyflawn o'r mudiadau sydd yn rhan o'r prosiect ar ein wefan,
A dwi'n meddwl fod Gwenno wrthi yn rhannu'r link yma i chi nawr yn y chat os ydych chi eisiau sbio yn bellach. Fel rhan o'r cyfnod nesaf i sefydlu'r partneriaeth i gyflawni prosiect yn y dyfodol, rydym yn gobeithio croesawu partnerion newydd sydd yn cynrychioli ystod eang ffocws y prosiect yn cynnwys busnes ac economi, cymunedau a'r effaith cymdeithasol, wrth hefyd cydweithio gyda prifysgolion ac ymchwilwyr mwyn monitro effaith prosiect fel hyn. Mae'r prosiect yn cael ei ariannu gan y rhaglen Endangered Landscapes Programme, neu ELP fel rydym yn gyfeirio atyn nhw. Amcanion ELP yw i adfer prosesau ecolegol naturiol, poblogaethu, rhywogaethu a chynefinoedd ar gyfer dyfodol gwell a mwy cynaliadwy. Mae'r arwydd o newid oddi wrth naratif o ddirywiad araf a dim colled net neu no net loss i agenda gydwraeth gadarnhaol a chreadigol lle cydnabyddu'r potensial ein tir a'r moroedd. Ar hyn o bryd, mae ganddyn ni hyd at 2 flynedd o cyllid o'r gronfa yma i ganolbwyntio'n gyfan gwbl ar cyd-ddilynio'r prosiect. Beth ydw i'n meddwl drwy cyd-ddilynio? Wel, rydyn ni'n gweithio gyda pobl lleol sydd â diddordeb ddilynio syniadau sy'n briodol i'r ardal yma. Byddai'n siarad mwy am y proses yma mewn eiliad, ond mae'r cefnogaeth ariannol yma at y proses yn eithaf unigryw a rydym yn ddiolchgar iawn i'r ariannwyr am parhau i gefnogi'r ddull yma. Felly, dyma fersiwn fer o'r amcanion am y cyfnod yma. Gallwch weld rhain yn llawn ar ein wefan, a hefyd, os ydych chi rili eisiau darllen y cais cyfan, os ydych chi'n cael problemau cysgu. A eto, dwi'n meddwl bod Gwenno yn mynd i rhannu'r link i'r tudalen yma ar y wefan. Fel yr allwch chi gweld, ein prif ffocws yw i ddilynio'r prosiect gyda pobl sydd yn byw a gweithio yn yr ardal. Sydd yn ymateb i'r materion a cyfleoedd ecolegol ac economaidd penodol i'r ardal. Ar diwedd y cyfnod yma, byddwn yn bwriadu cael prosiect strategol cyfan i cynnig i cyllidwr mwyn galluogi ni i gyflawni'r syniadau yma. Bydd Rhys yn sôn ychydig mwy am yr ochr polisi a sut mae'r 5 amcan yma yn edrych i ymateb i'r newidiadau yn y byd polisi. Cyn i mi mynd yn bellach, jyst nodyn bach i atgoffa chi i rhannu unrhyw cwestiynau sydd efo chi yn y bocs fel wnaeth Gwenno egluro ar y cychwyn. Mae yna ddigon amser ar y diwedd i mynd trwy rhain, a dwi'n ymwybodol bod y slides yn newid yn sydyn, felly croeso chi cynnwys cwestiynau. Felly dyma'r ardal rydym yn gweithio fewn yn Canolbarth Cymru. O fewn yr ardal, dwi'n siŵr mae'r nifer ohonoch chi'n siŵr o fod yn ymwybodol o. Mae gennym ni coedwigoedd glaw Celtaeth, Corsforchno, yr ehangiad mwyaf o gors sylfaenol a gos naturiol mewn cyd-destun arferol o fewn y Deyrnas Unedig, a mae hwnna'n anodd i ddeud ar diwedd nos Fercher. Mae ganddo ni hefyd y copa fwyaf uchel yn y Canolbarth, Pumlemon, ardal cadwraeth arbennig, Penllyn ar Sarn, yr Aberdyfi, ac amryw o ffermydd ar y cyfan raddfa fach sy'n ffermio ochr i ochr â natur. Wrth gwrs, mae hyn hefyd o fewn ardal UNESCO Biosphere Dyfi, a mae diwylliant, chwedlau a hanesion a iaith yn croesi pob cae, codwyn a nant yn yr ardal. Rydym ni efo diddordeb ymchwilio sut allwn ni fel prosiect cyd-gysylltu ein hymdrechion a chyflawni mwy na rhestr o brosiectau i gyflawni effaith ar sgêl, impact at scale, sydd o fydd i bywyd gwyllt a cynaliadwyedd ecologol a'r cymyn mewn lle. Beth sydd yn cyffroi fi yn personol am y prosiect yw'r potensial sydd efo ni i cydweithio efo ystod eang o tirfeddianwyr a ddefnyddwyr adnoddau naturiol. Nid yw hyn pob tro yn hawdd i wneud, ond i fi mae gweithio'r draws ffiniau yw lle allwn ni wir weld potensial i greu newid wirioneddol. Yn Saesneg, dwi'n dweud mae hyn yn mwy amdan conversation yn hytrach na conservation. So, mae trafod o gwrando yn rhan bwysig iawn o'r prosiect. Felly, sut byddwn ni'n mynd allu i galluogi hyn i ddigwydd? Wel, hyn yw fatha proses ni ar y cychwyn, a mae fe rili am beth i wneud yn siŵr bod gan pawb y cyfle i cymryd rhan ynddo fo. Felly, dyma'r proses ni, a dwi'n mynd i just cymryd amser i siarad drwy hyn mewn bach mwy o manylder. Eto, mae'r bocs cwestiynau yna, achos dwi'n siŵr fydd allwyth o cwestiynau am hyn.
Felly, yn gyntaf, mae rhaid i ni cadarnhau pam mae'r prosiect yn bodoli yn y lle cyntaf. O trafodaethau rydym wedi cynnal efo nifer fawr iawn o mediadau a unigolion dros y flynyddoedd diwethaf, ac o gweld adroddiadau ddidri sydd wedi cael eu cyhoeddi, mae gennym ni syniad weddol dda o beth yw'r prif materion rydym ni'n ei gwynebu. Ond rydym ni hefyd yn dechrau cael syniad o'r potensial sydd heb ei wireddu. Enghraifft, rydym yn gwybod bod rydym yn wynebu driwiad enfawr mewn bioemrywiaeth, ond rydym hefyd yn clywed bod rhwystredigaeth ynghylch colli rheolaeth adnoddau lleol. Felly, sut y gallwn ni fynd i'r afael a'r mater drwy wireddu'r potensial ar yr un pryd? Y cam nesaf yw i deall ble ydyn ni ar hyn o bryd, beth yw'r cyflwr nawr. Eto, rydyn ni wedi bod yn casglu llawer iawn fawr o hyn, ac mae pethau fel yr datganiad ardal o Cyfoethog Naturiol Cymru yn helpu ffurfio hyn hefyd. Ond hefyd, yn fwy diweddar, rydyn ni wedi lansio ein holiadur ar defnydd adnoddau naturiol yn yr ardal. Mae hyn yn mynd i ychwanegu yn fawr iawn at dealltwriaeth ni o'r sefyllfa. Mae ganddo ni nifer uchel o bobl sy'n byw yn yr ardal, lle mae bywoliaeth yn ddibynnu ar y tir neu'r môr. Felly mae'n hanfodol i ni clywed ac ymgorffori a gweledigaeth a syniadau nhw. Ar hyn o bryd, dyn ni dal yn gweithio allan y ffordd gorau i gynnal hyn, lle ar-lain o bosib, lle i bobl rhannu a trafod syniadau yn y cyfnod yma o cyfuniadau Covid. Ond byddwn yn parhau rhannu a chydweithio ar y wybodaeth yma dros y 12 mis nesaf. Wedyn, pan fyddwn dyma pryd mae pethau'n mynd yn bach mwy diddorol. Yn syliedig ar yr hyn rydyn ni wedi glywed hi belled, mae gennym ni weledigaeth ddrafft, ond byddwn yn cynnal gweithdi ar-lein ar diwedd y mis ar 30 o Medi i holi pobl am hynny. Unwaith y byddwn wedi cytuno ar weledigaeth, byddwn yn ystyried datblygu set eang o feini prawf i helpu i barnu syniad ar cam nesaf mwyn sicrhau eu bod nhw yn gallu gweithredu'r weledigaeth. Trwy gydol y broses hon, byddwn yn cael ysbrydolaeth gan brosiectau eraill sydd eisoes ar waith yn yr ardal, enghraifft gwaith machmaethlon, neu glyseru fferm sy'n ymwneud â'r cynllun rheoli gynaliadwy. Ond hefyd yn edrych ymhellach i ffwrdd am ysbrydolaeth, enghraifft prosiect tir a môr ar Pen Llŷn, neu prosiect Burren Programme yn Gorllewin Iwerddon, sy'n gweithio ochr yn ochr â ffermwyr i dynnu sylw at rôl bwysrwyliaeth cyfoethog a threfniadau diwylliannol yr ardal. Dyn ni hefyd yn sbio allan i Twrci, mae'r llun yn y canol yma yn llun o prosiect yn Twrci, mae ELP yn ariannu sydd yn edrych ar gwneud yn haws i bobl lleol pysgota a lleihau yr effaith o pysgota ar raddfa mawr sy'n dod mewn i'r ardal. Fel y dwedais, byddwn nhw'n gwneud hyn drwy gyfres o weithdai, sgyrsiau gyda pobl un i un, a gwirion fwy eang drwy sesiynau galw heibio. Mae llai ar-lein neu'n bersonol yn dibynnu ar gyfuniadau Covid. Dwi hefyd yn personol eisiau adeiladu rhywfaint ar waith rhagorol cynulliad o bobl neu'r trafodwn, a gyd-gynhalodd Elin Jones a Ben Lake gyda'r grŵp lleol gwrthryfel diffodiant ar defnydd tir a cynnyrchu bwyd yn Ceredigion y flwyddyn yma. Nes i cymryd rhan fel un o'r hwylyswyr, ac roedd e wir yn anhygoel i weld o dros 150 o bobl wedi cymryd rhan yn hyn, a wedi cael cyfle i trafod yr defnydd o tir a cynhyrchu bwyd yn yr ardal. Gobeithio gallwn ni datblygu a rhai o'r syniadau dath allan o'r proses yna. Unwaith byddwn ni wedi dod i hyd i'r cytundeb cyffredinol ar agweddau hyn, yr ymrydiau'r interventions. Cwestiwn mae pawb yn gofyn i fi yn aml iawn yw, yn rhannol mae hyn yn ddibynnu ar y cam blaenorol dwi newydd egluro, felly trafod y weledigaeth ar meini prawf. Ond i rhoi ychydig yw i darparu arolwg i'r tirfeddiannwyr i galluogi ddefnyddio hyn mewn amrywiaeth o ffyrdd bydd eu busnes, eu natur, eu tir, gan ddefnyddio hyn i edrych ar effaith gyfunol yr ardal hefyd. Syniad arall yw i archwilio cyfle i ailgyflwyno
oysters yn y dyfu. Syniad arall sydd wedi dod yw ymgysylltu fusnesau sydd yn wneud efo byd natur drwy llwng Ynys Las a Cletwr a'r posibilrwydd o'r syniad yna. Felly mae hwn yn just rhai o'r syniadau sydd yn sôn, ond fyddwn ni yn dal ati casglu mwy o syniadau ar ôl i ni prawf, i ni wedyn cychwyn gweithio drwy'r rhestr yma a ddatblygu nhw'n bellach. Dy'r brig o fewn 5 thema eang, ond byddwn edrych yn edrych yn rhain yn ystod y gweithdy ar diwedd y mis i holi pobl os ydyn nhw'n gwneud synwyr neu os oes rhai ychwanegol. Felly, gobeithio mae'r pictiwr yma'n neud bach mwy o synwyr. Mae'r bocs llwyd ar y diwedd, y bocs cyflawni, ar ôl i ni creu rhestr o syniadau a strategaeth efo'r gweledigaeth, fyddwn ni wedyn yn mynd ati i fynd am cyllid. Os ydyn ni'n llwyddiannus yn gael y cyllid, wedyn fyddwn ni'n gallu cyflawni'r prosiect. O ran, yn ystod y broses yma, bydd llywodraethu'r prosiect llawn yn cael ei ddatblygu fel rhan o'r broses hon. Ac ynghyd â'r partneriad newydd allai fod yn rhan o'r llywodraethu, darparu neu fel cefnogwyr yn unig. Mae'r llywodraethu sydd ar waith ar hyn o bryd yn gyfan gwbl yn canolbwyntio ar sicrhau bod y broses hon yn digwydd. Felly, i grynhoi, dyn ni eisiau chwilio am syniadau da sydd eisoes yn cael ei wneud a gweld os allan ni cynnyddu'r syniadau yna yn ehangach. Allen ni edrych ar beth sydd ar goll yn yr ardal a sut allen ni llenwi'r gap yna. A dyn ni rili eisiau meddwl am beth fysa dyfodol gwell yn edrych fel. Fydd yn gallu gwrthsefyll yn ecolegol ac yn bioamrywiol, fydd hefyd yn cefnogi'r economi a'r cymuned lleol. Felly, sut allwch chi gymryd rhan? Felly, fel wnes i egluro yn gynharach, dyn ni wedi lawnsio'n holiadur ar defnydd adnoddau naturiol yn yr ardal. Mae dros 60 o bobl yn barod wedi cymryd rhan yn hyn, a fyddwn ni'n gadael yr holiadur yma yn fyw am cyfnod mwyn i ni parhau i casglu'r wybodaeth. A tua pob mis neu pob am mis fyddai'n ffeindio rhyw ffordd o rhannu'r wybodaeth yma nôl i bobl, ella drwy sgwrs neu drwy post newyddion ar y wefan. Box chat nawr. Wedyn mae hefyd gweithdy ar-lein, felly ar diwedd y mis, rhwng 4:45 a 7 yn y nos, fyddwn ni'n cynnal gweithdy, fyddwn ni'n cael sesiynau breakout o fewn hynny. Felly dwi eisiau trial dysgu o'r senedd y bobl nath cael ei cynnal yn gynharach yn y flwyddyn. Felly mae croeso chi ymuno fyny ar hynny. Eto mae'r link dwi'n meddwl yn mynd i fynd mewn i'r blwch chat. Ond hefyd dwi'n wastad yn hapus i gael sgwrs un i un efo unrhyw un, neu os oes rhywun yn ymwneud efo grŵp cymunedol, dwi'n mwy na hapus trefnu i wneud sgwrs ar-lein yn y cyfamser o'n gobeithio gewn ni amser am paned a bara brith yn y dyfodol efo'n gilydd. Dwi'n meddwl mae hwnna'n popeth. Diolch yn fawr, Gwyno. Gwych. Diolch yn fawr iawn, Siân. A mae rhai cwestiynau wedi dod i fewn tra ti wedi bod yn siarad, felly nawn ni ddod ymlaen i rheina mewn munud. Cyn i ni glywed gan Rhys, I think, Sophie, it might be time for our second poll. Would you be able to launch that for us? Felly rhoi cwpl o eiliadau i chi feddwl am y cwestiwn yma, jyst cyn i ni symud ymlaen i sgwrs Rhys. A jyst tra dyn ni'n cael yr atebion i'r cwestiwn yma, Rhys, os ti'n gallu bod yn barod i droed y gamera a microphone ymlaen. I think we can close that poll now, Sophie, and see whether anyone was paying attention at the beginning of the talk. Pali oedd tractor o Siân ni arno fo, cwch. A dyna oedd yr ateb, Rhys? Oedd ti'n canolbwyntio? Dwi'n meddwl bod dyna'r ateb, ne? Dyna nes i roed.
Great. Thank you very much, Sophie. We can. Mae rhai pobl methu gweld y poll, does dim ots, just eisiau gwybod mae lliw coch o tractor Siân oeddwn ni. Dwi'n meddwl gallwn ni symud ymlaen i gael y sgwrs 5 munud gen ti rwan, Rhys, a clywed pam bod y prosiect yma o ddiddordeb i ti. Diolch. Diolch, Gwenno. Fel nes i sôn gyda Rhys, dwi'n gweithio i RSPB Cymru, hefyd yn ymwneud â'r fferm deuluol yma Rhydymain, felly mae gen i brofiad o'r maes amaeth a hefyd cadwraeth a bywyd gwyllt hefyd. A dwi'n angerddol iawn dros y ddau beth yma, amaethyddiaeth a bywyd gwyllt. A mae gen i ddiddordeb mawr yn y berthynas rhwng y ddau, yn enwedig sut mae ffordd da ni yn ffarmio a sut da ni'n cynhyrchu bwyd yn effeithio ar fywyd gwyllt a'r amgylchedd. Ond dwi'n gardiniol bod y ddau yn mynd law yn llaw. A fel nes i sôn gyna, dwi'n gweithio yn y maes polisi, ac o safbwynt datblygiadau polisi amaeth yng Nghymru, dwi'n meddwl bod amseru y prosiect Mynydd i'r Môr yn dda iawn. Ond dwi'n gwybod faint mae pawb yn wybod, neu'n cadw fyny efo datblygiadau polisi amaeth yng Nghymru, ond jyst i roi crynodeb byr, mae'r Llywodraeth Cymru ar hyn o bryd wrthi'n cynllunio polisi amaeth newydd yng Nghymru, un fydd yn disodli'r polisi amaeth cyffredin neu'r CAP, oedd yn bolisi o'r Undeb Ewropeaidd. O ran cyfeiriad, mae'n debyg fydd y BPS neu'r Basic Payment Scheme neu'r taliad sylfaenol yn diflannu a mi fydd yna bolisi newydd yn cael ei gyflwyno fydd yn cynnwys 2 gynllun. Dyna di'r bwriad ar hyn o bryd beth bynnag. A wedyn mi fydd y cynllun cyntaf, sef y Sustainable Farming Scheme, talu ffermwyr yn bennaf am ddarparu buddiannau amgylcheddol. Felly, da ni'n sôn am bethau fel rheoli cynefinoedd neu warchod rhywogaethau bywyd gwyllt, rheoli rhywogaethau ymledol, storio carbon, sydd yn beth bwnc cyfoes, bwnc llosg, pwysig iawn bod mewn pridd, mewn mewndir neu goed, gwella ansawdd aer ac ansawdd dŵr, cynyddu nifer peillwyr ar ffarm ag ati, a hefyd, ella rhai o'r elfennau sy'n ymwneud mwy â phobl hefyd, fel mynediad i gymgwlad a gwarchod treftadaeth naturiol a hanesyddol ag ati. A wedyn law yn llaw â hyn, mi fydd yna gynllun arall mwy o cyngor busnes i wella effeithlonrwydd a chynaladwyedd cynhyrchu bwyd. Felly, parhad, falle o'r mesurau sy'n bodoli eisoes, fel y Farm Business Grants neu'r Sustainable Production Grants, sy'n cynnig cymorth ariannol i fuddsoddi mewn technoleg, is-adeiledd, offer a pheirianwaith. Felly, dyna'n fras beth sy'n cael ei gynnig a'r cyfeiriad mae polisi yn mynd ar hyn o bryd. A wedyn ni droi'n ôl at y prosiect, un o'r pethau sy'n nghyffroi i fwyaf ydy'r cyfle, fel nad Siân sôn, i weithio fo'n gilydd a i siapio, efallai, a gweld sut all polisia neu gynlluniau'r dyfodol weithio. Fel mae Siân di crybwyll, o ran y gwaith sy'n cael ei wneud o rhan o'r prosiect yma, does ddim byd wedi cael ei benderfynu eto. Mae yna rhai syniadau wedi dod at y bwrdd, ond cychwyn y siwrne ydy hyn. Mae'n gyfle gret i gyrff cadwraeth, ffermwyr, awdurdodau lleol, rhanddeiliad eraill, i ddod at ein gilydd i gydlynu a cyd-datblygu rhaglen waith os liciwch chi. Wedyn felly, i osod hyn mewn cyd-destun polisi, os ydy'r Llywodraeth eisiau rhoi mwy o adnoddau ariannol ar gyfer gwaith amgylcheddol, wel, be am ddefnyddio'r prosiect yma i weld pa fuddiannau allwn ni gynnig defnyddio rhai o'r gwersi ella, llwyddiannau neu rhwystrau sy'n dod i'r amlwg yn ystod y prosiect i helpu siapio neu osod sail ar gyfer polisia a cynlluniau'r dyfodol. A hefyd, mae'n gyfle hefyd i gysylltu â rhai o'r prosiectau sy'n bodoli eisoes yn yr ardal. Dyn un o'r pethau eraill mae'r Llywodraeth wedi awgrymu ydy bydd yna fwy o arian ar gael yn y dyfodol fel rhan o gynlluniau newydd i ffermwyr sy'n gweithio gyda'i gilydd ar lefel y tirlun ehangach, fel y wide landscape. Yn y marn ni, dyma all fod yn un o brif cryfderau y prosiect yma, gweithio gyda'n gilydd ar y raddfa ehangach yna i weld buddiannau i'r amgylchedd, i'r economi a hefyd yr elfen gymdeithasol a'r gymuned wledig hefyd.
A un elfen arall dwi'n meddwl sydd fynd i bod yn fwy amlwg mewn cynlluniau dyfodol ydy yr awydd gan Llywodraeth i fod ffermwyr yn rhan o'r broses o fonitro, hunan fonitro neu self-monitoring o ganlyniadau fel rhan o'r cynlluniau newydd. So, enghraifft, cyfnodi planhigion mewn cynefinoedd neu adnabod adar ac anifeiliaid eraill ar y fferm. So, falle bod hwn yn gyfle i'r prosiect edrych rai ar y agweddau yna hefyd. Felly, dwi'n meddwl bod yn gyfle i ni weithio efo'n gilydd i paratoi a siapio rhai o polisiau y dyfodol. A wedyn, jyst i gloi, dwi'n ofnadwy falch bod y prosiect wedi ailgydio a dwi'n grediniol mai trwy weithio efo'n gilydd ydy'r ffordd ymlaen. A dwi'n edrych ymlaen yn ofnadwy i weld beth ddaw ohoni. Felly, dyna digon gynna i. Diolch am wrando. Gwych, diolch yn fawr iawn Rhys. A mae cwpl o gwestiynau yn dod mewn yn y chat ac yn y Q&A fel ti'n siarad. A nhw'n ni edrych ymlaen i fynd nôl at rai o'r rheina. Felly, dwi'n meddwl bod hi'n amser mynd syth mewn i'r Q&A rwan. A dwi jyst eisiau nodi, mae yna rai cwestiynau wedi dod mewn ar e-bost cyn sawl cwestiwn yn y Q&A a'r chat heno yma. Os dyn ni ddim yn cael cyfle i ateb eich cwestiwn chi cyn 5:46, plis peidiwch â siomi, achos byddwn ni yn cyhoeddi'r cwestiynau yna i gyd ar y wefan a ateb nhw a dod yn ôl atoch chi. Ond nawn ni drio mynd trwy gymaint a ni'n gallu heno. Felly, dwi'n meddwl y cwestiwn cyntaf nawn ni fynd at, mae 2 gwestiwn am endangered landscapes. Y cwestiwn cyntaf oedd, be ydy'r Endangered Landscapes Programme, a dwi am lincio ail gwestiwn i hwnna hefyd. Ydy'r cais am arian yn yr ail ran o'r prosiect hefyd yn mynd i Endangered Landscapes? Siân, wyt ti eisiau cymryd y cwestiwn yna? Byth, diolch. Ymddiheuriadau os oedd bach o delay rhwng fi'n siarad, so gobeithio fydd yn iawn cadw fideo fi ar, ond os mae yna problemau, dwi'n siŵr fydd Gwenna'n gallu troi gwyneb fi off, dim problem da hynny. Felly, beth yw Endangered Landscapes Programme? Wel, mae fe'n rhaglen o arian sydd yn cael ei rhedeg gan Cambridge Conservation Initiative. A mae'r pres yn dod o Arcadia, sef gronfa dyngarol o'r teulu Lisbeth Rousing a Peter Baldwin. Felly mae hyn yn pres preifat, dydy o ddim yn pres o'r Llywodraeth ar hyn o bryd. A i ateb, mae'r rhaglen dyn ni'n rhan o fel prosiect. Mae yna prosiectau arall ar draws Ewrop yn cael eu cynnal. Nes i sôn am yr un yn Twrci, ond mae yna hefyd rhai yn Portugal, yn Coa Valley, yn y Danube Delta, yn yr Alban, Cairngorms Connect. So mae yna prosiectau amryw iawn, ond i fi yn siarad efo'r pobl sydd yn ymwneud efo'r prosiectau arall yma, mae prosiect ni o'r Mynydd i'r Môr yn un eitha wahanol, yn enwedig nawr bod ni'n cael yr cyfle i mynd ati i cyd-dylunio'r prosiect o'r cychwyn efo pobl. Dwi'n meddwl mae hwnna'n reit gyffrous, sydd yn gret. A wedyn i ateb yr ail rhan o'r cwestiwn, sef ydy ni'n mynd i alceisio am y pres yna. Wel, mae'r opsiwn yna i ni wneud, ond sa'n siŵr pa mor glir oedd e yn yr amcanion nes i dangos ar y sgrin. Ond mae'r seithfed amcan, mae bon bach, paid nawr. Yr seithfed amcan ynglyn â ceisio am y gronfa. Does dim rhaid i ni ceisio am y pres o Endangered Landscapes Programme. Sydd yn eitha diddorol bod yr arianwyr yma yn digon hapus a gyfforddus i ariannu'r prosiect yma i cyd-dylunio, ond ddim efo'r pwyslais o mynd nôl atyn nhw. Felly, o bosib, mae yna pot o pres gyda nhw allan ni ceisio am, ond mae hwnna'n dibynnu yn llwyr really ar y proses yma o cyd-dylunio. A os ydy'r partnerion fydd yn dod allan o'r proses yma yn hapus ceisio i nhw fel pot o pres.
Gwych, diolch yn fawr iawn, Siân. Ac os oes cwestiynau eraill yn codi fel mae Siân neu Rhys yn ateb y cwestiynau yma, rhowch nhw yn y chat neu yn y Q&A. Na i symud ymlaen i'r cwestiwn nesaf sydyn, a dwi am ddarllen hwn allan. Dwi'n deall bod y syniad o ailwylltio di-ddoddi wedi codi amheuon mawr gan ffermwyr ym Mhrydain ac yng Nghymru. Sut mae'r berthynas rhwng ffermwyr lleol a'r prosiect erbyn hyn? A sut ydych chi wedi neu'n bwriadu ymateb i'r amheuon a'r bygythiad yma ym rhai ffermwyr yn ei gweld? Dros fod i ti, Siân, a falle bod yn ddiddorol glywed gan Rhys mewn munud hefyd. Grêt, diolch Gwenel. Yn sicr, mae'r syniad o ailwylltio a di-ddoddi wedi codi amheuon mawr o fewn yr byd amaeth gyda ffermwyr. Ac really ar y cyfnod nes i cychwyn oedd pethau'n oedd na pryder reit fawr. A pan nes i cychwyn, un o'r pethau pwysicaf i fi oedd mynd allan i gwrando ar beth oedd y pryderon yna. A really gwrando i hwnna. Felly, dath yn glir oedd hwnna yn bygythiad go iawn. Felly, wnaethon ni fel partneriaeth trafod hyn a nath Rewilding Britain penderfynu gadael y prosiect. Felly, nid yw Rewilding Britain yn rhan o'r prosiect nawr. Doedden nhw chwaith ddim yn rhan o ffurfio'r cais cyllid i'r cyfnod yma. Ac ar yr un, mewn ffordd yn ateb yr un cwestiwn, drwy'r proses yna, rydyn ni wedi cydweithio gyda, mae yna grŵp yn yr ardal o'r enw COPA. Mae nhw'n grŵp eitha eang, ond maen nhw'n cynnwys ffermwyr hefyd, ond wahanol elfennau arall o'r cymuned. A rydyn ni wedi gallu ymgysylltu efo nhw, dyn ni wedi bod yn trafod efo nhw, a wedi rhannu'r cais mewn ffurf drafft efo nhw, a cael clywed nôl genddyn nhw am be oedd nhw'n meddwl o'r cais. Felly ni'n diolchgar tu hwnt bod pobl o fewn COPA a aelodau arall o'r cymuned, cymuned amaeth hefyd, dyn ni wedi ymgysylltu efo yn ystod y cyfnod yma o newid y prosiect. Dwi'n yn personol yn diolchgar tu hwnt am amser nhw, maen nhw wedi cyfrannu i helpu ni lliwio sut all y prosiect bwrw ymlaen. Felly dwi'n cael y teimlad bod amhenion a'r bygythiad wedi lleihau. Dwi'n gwybod dydy pethau ddim, mae yna dal ffordd i fynd, ond dwi'n meddwl drwy gwrando a rhannu wybodaeth a cynnal mwy o'r sesiynau yma, gobeithio gewn ni cyfle i siarad yn fwy, a gobeithio fydd y pobl yna oedd yn poeni. Dwi'n gwybod oedd yna lot o bobl dal eisiau weld bywyd gwyllt yn llwyddo yn yr ardal a gwella bioamrywiaeth, gwella cyfeninoedd ni. Felly, dwi'n gobeithio fydd yna cyfle i ni gydweithio nawr yn y dyfodol yn ystod y cyfnod yma. So dwi'n reit gyffrous amdano fo. Rhys, samod os gynnwch chi unrhyw beth yn ychwanegol i hwnna? Jyst gair am y term ailwylltio, dwi'n meddwl. Mae o'n derm sydd yn eitha, i ddweud y gair Saesneg, divisive, dwi'n meddwl. Ond dwi'n meddwl, lot o'r rheswm am hynny ydy bod o'n golygu gwahanol bethau i wahanol bobl. Mae gen rhai bobl diffiniadau eitha eithafol o beth i ailwylltio. Wedyn rhai allai chydig bach fwy ceidwadol. Dwi wedi siarad o ambell ffarmwr sydd yn poeni am ailwylltio. Wedyn, yn yr un sgwrs, maen nhw'n sôn am y gwaith maen nhw wedi gwneud enghraifft i adfer ffosydd ar y mewndiroedd, neu ffensio chydig bach o dir i ffwr i adael coed i aildyfu naturiol. Wel, i fi mae hwnna yn ddisgrifiad mewn un ffordd o ailwylltio. A wedyn, dwi'n meddwl, fel safbwynt yr RSPB o ran ailwylltio, mae o'n jyst yn un ddull o rheolaeth cadwraeth. Dydy o ddim yn one size fits all, kind of blanket approach, os liciwch chi. Mi all ailwylltio fod yn fygythiad i rhai o'n rhywogaethau mwyaf iconig ni, y gylfinir a'r cwestiynau er enghraifft, rhai sydd yn adar sydd yn licio nythu ar y ddaear, ac yn ffafrio cynefinoedd fwy agored yna llys fwy o goedlannau a llysdyfiant chydig bach fwy trwchus, os liciwch chi, bod y fygythiad i'r rhain. Ond
mewn rhai agweddau eraill, mi fysa chydig bach llai o bori neu gadael I goed dyfu naturiol fod o fydd yn amgylcheddol. Felly, ond mae hwn yn gyfle, fel o'n i'n sôn gyna, I ni fel cyrff cadwraeth, I fel ffermwyr, rhanddeiliaid, I ddod at ein gilydd a gweld be sy'n gweithio yn lle. Mae o'n gorfod fod yn flaenoriaeth lleol, a mae cael mewnbwn y tir byddanwyr lleol sydd yn gwybod ac yn nabod yr ardal yn bwysig iawn. Gwych, diolch yn fawr iawn I chi'ch dau. Mae'r cwestiynau yma'n hedfan I fewn, felly nawn ni symud ymlaen I un arall. Yr un nesaf dwi'n mynd I ofyn, a mae hwn yn cyfeirio at rhywbeth nes di sôn am yn dy sgwrs Rhys, bod ti wedi sôn am ffermwyr yn monitro o dan cynllun newydd y Llywodraeth, bod hyn yn syniad da iawn, ond bod o'n bwysig bod ffermwyr yn ysgrifennu y cynllun amgylcheddol ar gyfer I ffermydd neu grŵp o ffermydd falle. A'r cwestiwn ydy, oes na gyfle I brofi a gwneud hyn o dan y prosiect yma O'r Mynydd i'r Môr. Falle un I ti gynta, Siân? Sori, oedd Mabon yn gweithio yn y cefndir ar y pryd, allai taflu y draw I Rhys gynta, sori. Fel nas I sôn gyna, dwi'n gobeithio y bydd, felly Siân sôn mwy chydig bach am yr amserlen o ran hynny. Mae'r cyfnod yma rwan ydy datblygu ag ati, ond o ran ymgymryd ar gwaith, swn i'n meddwl bod hwnna yn nes ymlaen yn sgôp y prosiect ac yn ddibynnol ar mwy o gyllid hefyd, swn i'n meddwl. Ond yn sicr, fel ni'n dweud, un o'r pethau sy'n nghyffroi fwyaf ydy y cyfle yma I weithio efo'n gilydd, I gydlynu a cyd datblygu cynlluniau amgylcheddol ar ffermydd. Achos dyna ydy gobaith Llywodraeth Cymru, lle mae'n obaith uchelgeisiol, ond bod pob un ffarm sydd yn rhan o gynllun amaethyddol cynaladwy y dyfodol yn cael ymweliad gan Swyddog Prosiect, fel cyffelu BBL yn glasur a tir gofal ag ati, a bod nhw'n gweithio gyda'n gilydd I wneud hynny. So, allith hwn fod yn, allwn ni gymryd cam ar y blaen, os liciwch chi, efo'r prosiect yma wrth wneud hynny, ac yn bod o allan, fel ni'n sôn, rhai o'r gwersi ac rhai o'r pethau allan ni ddysgu allan o'r prosiect I siapio sut mae hyn yn gweithio ar llawr gwlad yn polisiau dyfodol. Mae hyn yn cysylltu'n dda I gwestiwn arall sydd yn y chat, felly dwi'n ofyn hyn cyn I ti ymateb, Siân. I ba raddau fyddwn ni'n gallu dechrau cydweithio ar newid sut ydyn ni'n ffermio yn ystod y 2 flynedd nesaf, neu ydy'r cyfnod yma ti newydd sôn am, Siân, just am y cynllunio? Felly dwi'n meddwl y cwestiwn yna, y balans o cynllunio yn erbyn pryd fydd rhywbeth actually'n digwydd a newid. Ie, yn sicr. Mae gynnon ni cyfnod o flwyddyn lan at 2 flwyddyn, 2 flynedd. Felly, oherwydd Covid, dyn ni ddim eisiau rosio mewn i'n rhywbeth, dyn ni eisiau gwneud yn siŵr bod dyn ni'n rhoi'r amser mwyn cyd-ddarlunio go iawn. Dwi'n meddwl, yn y gorffennol oedd y prosiect wedi gyrru mlaen efo pethau'n rhy sydyn, felly dyn ni wedi dysgu o hwnna a eisiau rhoi'r amser I hynny. Hefyd, fel dwi'n siŵr mae Rhys wedi sôn yn barod a Rhys yn ymwybodol, o ran y timescale o lle mae'r Llywodraeth arni efo'r polisi newydd, mae rhaid I ni fel prosiect gweithio allan lle dyn ni'n gallu cefnogi hynny a cymryd mantais o'r newid mewn ffordd I helpu pobl o fewn ffermio ac yn ehangach, ond hefyd ddim fatha preempt unrhyw beth. Mae gynnon ni bra syniad, mae Rhys efo well syniad na fi yn sicr, ond dydy ddim un o'n i'n gwybod yn union be fydd yn digwydd. Felly, dyn ni angen bod yma'n barod I ddatblygu syniadau o hynny. Felly, dydyn ni ddim yn mynd I cyflawni unrhyw beth o fewn yr gronfa yma, yr cyfnod yma. Ond, o bosib, os mae pethau'n dod ynghyd, yr gobaith yw bod ni yn cynnal sgwrs, ac o fewn sgwrs does ddim, ella fydd e'n bosib I pobl mynd off a deud, wel, actually, dyn ni eisiau gwneud y prosiect yma
enghraifft, beth sydd wedi cael ei trafod cefnogi ffermwyr i cynyddu'r sgiliau yna, wel, ella fydd yna mudiadau yn barod yn cydweithio yn yr ardal, fysa eisiau gwneud hwnna, fysa ni'n gallu cefnogi nhw i wneud hwnna, ond mae'r cyllid sydd efo ni gen i helpu hyd belled yn just am beth canolbwyntio ar y cyd-dylunio. Gret, diolch yn fawr, Siân. Dwi'n meddwl bod gen ni amser i dau gwestiwn arall gobeithio. Yr un nesaf sydd wedi dod mewn heno ydy, a fydd cyflwr y gymuned gynhenid a'r Gymraeg, yr iaith Gymraeg, yn cael lle blaenllaw fel rhan o'r prosiect? Yn sicr. Dwi'n meddwl mae'n hollol hanfodol i glywed lleisiau pawb, ond yn sicr o pobl sydd efo'i dwylo yn y pridd a'i dwylo yn y môr, be bynnag ydi o maen nhw'n wneud, efo'r adnoddau naturiol, mae hwnna'n reit bwysig i ni dysgu wrthyn nhw ac i ni gallu rhannu syniadau nhw am gweledigaeth nhw am dyfodol yr ardal. Ond dyn ni hefyd yn ymwybodol o wneud yn siŵr bod pobl sydd yn defnyddio'r adnoddau yma yn gallu cyfrannu hefyd. Felly pobl ella sydd yn byw yn yr ardal, ond sydd ddim yn berchen tir, neu hyd yn oed ymwelwyr, mae yna rôl i chwarae yn profiad nhw o'r adnoddau naturiol hefyd. Felly, ond yn sicr, i fi mae fe'n hynod bwysig bod ni'n cymryd gweledigaeth o pobl sydd yn byw a gweithio ar y tir a'r môr yn elfen hanfodol o'r prosiect. Gwych, diolch yn fawr iawn. Dwi'n meddwl y cwestiwn nesaf na i fynd at ydy, pwy a be ydy'r tirfeddianwyr? A'r un pobl ydy'r ffermwyr a'r tirfeddianwyr, ond neu ydyn nhw'n bobl gwahanol? Pwy sy'n disgyn mewn i'r categori yna? Rhys, i ti eisiau cael go cyntaf ar hyn? Na i drio ateb hwnna. Mae hwnna'n gwestiwn da ofnadwy, a mae'n gwestiwn sy'n codi yn aml mewn trafodaethau polisi hefyd. Pwy sydd yn be ydy diffiniad tirfeddianwyr. Mae ffarmwr yn bendant yn rhan o'r diffiniad yna. Ond mae gen ti grwpiau unigolion eraill sy'n disgyn o fewn y categori tirfeddianwyr hefyd, sy'n meddwl fel rhai sydd yn ymwneud â coedwigaeth, ardaloedd trefol, rhai sydd yn gwarchod fel parciau ag ardaloedd gwyrdd mewn llefydd mwy trefol. Felly, yndi, mae o'n derm sy'n cwmpasu rheina i gyd, ond swn i'n meddwl, yng Nghymru ac yn gyffelyb i'r ardal prosiect yma, yng Nghymru mae dros 80% o'r wlad yn cael ei ffermio mewn rhyw fodd neu gilydd, felly dwi'n meddwl anochel mae'r ffarmwr fydd y prif dirfeiddianwr, a dwi'n meddwl bod fi'n gywir i ddeud yn y rhan o'r prosiect yma, mae ffarmio ydy'r defnydd tir pennaf, ond dydy hyn yn bersonol, ddim yn golygu nad ydy'r gwaith yn gyfyngedig i jyst ffermwyr bod yna fodd i weithio efo tirfeddianwyr eraill. A bod y tirfeddianwyr yn i weithio hefo'i gilydd hefyd. Yn aml iawn mae coedwigaeth a amaeth yn cael ei pegynnu fel dau beth hollol wahanol sydd allan ar draul ei gilydd, ond er mwyn gwarchod a gwella bywyd gwyllt mewn coedwigoedd, yn aml iawn maen nhw angen rhyw fath o reolaeth hefyd, ac yn aml iawn pori yn fanteisiol. So falle bod yna rôl o'r sgôp o fewn y prosiect yma i gysylltu rhai o'n coedwigoedd ni hefo ffermwyr sydd yn bodlon pori gwartheg neu defaid neu stoc o fewn y coedwigoedd yma mwyn cael yr buddiannau amgylcheddol a bwyd gwyllt sy'n ni'n licio weld. Ie, yn sicr, a jyst i ychwanegu ar hwnna hefyd, un o'r pethau diddorol a dwi'n meddwl dda am y prosiect yw y bwriad yw cydweithio ar draws yn bellach na'r ffinioedd y fferm neu'r coedwig neu be bynnag ydi o. Dydy natur ddim yn aros o fewn ffin penodol, felly mae rhaid i ni cydweithio ar draws
fatha landscape scale, raddfa tirwedd. Dyna sy'n bwysig, felly dyn ni'n gobeithio, mae'r prosiectau SMS y ffermwyr mewn clysteru yn esiampl gwych o sut mae hynny'n gallu creu effaith go dda i tirwedd. Ac i ni hefyd, er enghraifft, mae'r partneriaeth pennal sydd yn dod, mae'r tir yn dod lawr at yr afon Dyfi, felly mae hwnna'n cael effaith positif ar y Dyfi sydd yn mynd allan i'r môr. So dyna'r fath o bethau bach, a eto nes i sôn am y prosiect tir a môr ar Penllyn. Mae ganddyn nhw prosiect wych sydd wedi bod yn sbio ar yr afon Daron, sydd wrth gwrs yn dod allan yn Aberdaron. A be nath cychwyn y trafodaeth oedd nath Aberdaron colli ei statws blue flag, so bod y traeth yn da i nofio ac yn y blaen. A oedd hwnna'n mynd i cael effaith negyddol iawn ar yr economi lleol, ar y siopau yn Aberdaron. Felly nath nhw'n mynd ati i sbio ar, wel, beth yw'r problem yma, ac yn anffodus problem o'r afon oedd o'r effaith o sut oedd y tir yn cael ei reoli. Felly athon nhw ati i wneud survey ar hyd yr afon, a wedyn cydweithio gyda'r ffermydd ac yn y blaen oedd efo'r afon Daron yn mynd drwyddo fo, a maen nhw wedi cael yr blue flag status nôl, ac oedd y ffermwyr yn mwy na hapus, newidiadau bach oedd nhw yn rhai manna, a cydweithio just ar draws yr afon yna wedi creu effaith anferth rili i bywyd gwyllt, a hefyd i'r economi lleol i Aberdaron gallu cael yr blue flag status na nôl. So just fatha un esiampl bach da ni'n trial dysgu ohono fo. Gred, diolch Siân. Dwi am drio sgwasio un cwestiwn bach i mewn cyn gorffen, ac os bysa ti'n gallu ateb hwn mewn 1 munud, bysa hwnna'n wych. A'r cwestiwn ydy, pam does na ddim cynrychiolaeth gan y rhai sy'n byw a gweithio ar y tir ymysg y partneriaid, yr mudiadau na nes ti sôn am yn y cyflwyniad? Ti'n gallu taclo hwnna mewn 1 munud? 1 munud, okay, go. Dydy'r cynrychiolaeth ddim yna eto. Mae ganddyn ni cynrychiolaeth ymdrydolaeth bywyd gwyllt Sir Faldwyn. Mae Coed Cadw efo rhai ardal, rhai darnau o tir yn yr ardal, ac wrth gwrs RSPB Cymru. Ond mae hynna'n rhywbeth fydd angen datblygu trwy'r cyfnod yma. Felly, mewn ffordd, gwelwch yr partneriaid sy'n bodoli ar hyn o bryd fel partnerion sydd jyst yna i wneud yn siŵr bod y proses yn digwydd. Ond wrth i ni datblygu'r proses dros yr blwyddyn neu 2 nesaf, gewn ni hyd i partnerion newydd gobeithio fydd eisiau naill llai cyflawni rhan o'r prosiect, gweithredu arno fo, neu'n rhan o'r llywodraethu. So, really, mae'r drysau'n agored. Felly, os ydych chi eisiau cymryd rhan mewn unrhyw ffordd, mewn unrhyw lefel, cysylltwch efo ni. Dyn ni wedi bod yn cychwyn cael sgwrsiau efo nifer fawr iawn o wahanol bobl, ond dwi wastad yma am sgwrs. Gwych, oedd hynna just o dan 1 munud, dwi'n meddwl, Siân. Diolch yn fawr. Dyna gyd o amser sydd efo ni am gwestiynau hen yma. Fel nes i sôn, os ydych ni ddim llwyddo i ddod at eich cwestiwn chi, neu ydych chi'n meddwl am gwestiwn newydd yn y munudau nesaf yma, danfonwch y mewn a byddwn ni'n rhoi atebion i'r cwestiynau gyd ar y wefan o fewn yr wythnosau nesaf. Dwi am basio drosodd yn sydyn i Siân rwan, jyst i sôn am be ydy'r camau nesaf ac atgoffa ni o'r ffyrdd mae modd yn mynd o fewn efo'r prosiect. Diolch Gwenno. Felly, fel wnaethon ni egluro, mae'r holiadur yn fyw, felly os nad ydych chi wedi cwblhau'r holiadur yn barod, ewch draw, rhannwch yn eang efo'ch ffrindiau. Ni wedi cael, mae 3/4 o pobl sydd wedi cwblhau hyd yn hyn o'r ardal sydd yn eitha diddorol, a mae'r lleill o Gymru. Just un peth diddorol sydd wedi dod allan. A wedyn mae'r gweithdy ar y diwedd y mis, mae hwnna, dwi'n wedi gweld cwestiwn am beth i'r iaith yn ystod hwnna. Be dyn ni'n mynd i gobeithio wneud, mae ganddyn ni crew o tua 15 hwylyswyr, mae tua 3/4 o nhw'n siarad Gymraeg. Felly fydd nhw'n cael eu splitio mewn i'r breakout sessions, ond dyn ni'n mynd i gobeithio treulio defnyddio cyfieithu ar y pryd yn ystod yr stafell lle mae pawb efo'i gilydd. Mae Gwenno a fi wrthi yn cydweithio efo cyfieithwyr ar hyn o bryd i wneud yn siŵr bod hwnna'n gallu gweithio. Felly
yr default iaith i hwnna fydd Gymraeg, felly os ych chi'n gwrando ar ni heddiw, fydd o ddim yn wahanol i chi, ond i'r pobl sydd yn ymuno sydd ddim yn siarad Gymraeg, byddwn nhw'n gallu gwrando mewn trwy'r cyfieithydd. Felly gobeithio bydd hwnna'n helpu ateb y cwestiwn yna. Gwych, diolch Siân, a dwi wedi rhannu links ar gyfer yr holiadur a hefyd sut i gofrestru ar gyfer y gweithdy yna yn y chat, a byswn ni wrth ein bodda yn gweld rhai ohonych chi yn y grwpiau trafod yna lle byddwn ni'n gallu cario ymlaen efo'r drafodaeth a clywed mwy gennych chi. Dwi'n meddwl mai dyna popeth oeddwn ni eisiau rhannu ar gyfer heno ynde Siân? Felly, yr unig beth sydd gen i ar ôl i ddeud ydy diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno efo ni. Mae wedi bod yn wych cael cwestiynau mor dda yn dod i fewn yn y chat ac please ymunwch efo ni yn y dyfodol hefyd. Byddwn ni'n hoffi cyfarfod chi. Grêt. Diolch yn fawr Gwenno, diolch yn fawr i chi hefyd Rhys am ymuno a diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan heno. Mae wedi bod yn wych. Diolch.